Dol rok norok kuno dino phano wade wan suka chini de so kaisa nodi tongo te o nodi ni tei laima tei hingkang kaile rangchak ni tukra tukra kochogo hinai omahai norok kuno dino phano khodi khanaka যদি নরংনি ফিরক মং ইহি হিংকাংকাই নরং তিনি আং অমনি বেপারাইনো সানা থাঙ্গৈ তঙ্গ বেলাইখেনো নাংকুকমানি ভিডিওতে জীবন ফনো খনায়া কনা নরক অমহাইরক হিংকে বিদিনো চেংনানি সুকাং যতনো কইনানি মুচুঙ্গ আনি চ্যানেল কতাল হংকাংকে আনি চ্যানেল নো সাবস্ক্রাইব খালাইদি তে পাস নি বেল আইকন সিনানো বতাক বগদি তামনে হিংকে নরং থানি আনি ভিডিও যতনো সলাই সুকাং সবইনানি bagoi Phaidi hingkai video no senglai sinai bisi yang ayang kok sayawoi. Je ang nodi ni kok no sana thangai tongmani obo kono normal nodi haiya. Oro ungkha rangchak ni tei layo eba kheba o toyo rangchak sapoljak ti ungoi kochogoi tongo deli no tei salbrum no. Ni norok ani o khuk tei kobi kok no khnawoi tongo ang sawoi tongo. Swarnarekha nodi ni kok. Norok obono Google tei YouTube rogobo search khlaioi naimano tei bo kaham khlaioi saimanani bagoi tobe ang norok no kokbrok bai bujirei convert khlaioi video snamoi tubukha norokni bagoi o sornorodi Bharatni Jharkhano kaisa nodi tongo ayang tei layo tei oro hingke kobuni nodi slai belai kheno different je or jago tongma hai je man thongma hai kobuni nodi o man thogya phaidi hingke seman lainai ama hai rahasymai nodi ni uklokni koktoma Swarnarekha nodi ni uklokni hoija koktoma belai kheno itihas kotorma suijak tongo agi gotijak rok o nodi bini logi o Rahasymai haikai chikon rangchak ni tukra bini logi o kochogroi tlango tei ar jagao gold mining ni borok ni bade no kwbangma hajar borok rangchak naitongnani bagoi o toyo phaibaio tei ar jaga ganigini nodi ni kinaro tongnai borok rok obono rangchak ni nodi eba kheba rangchak ni tei hinui bomong pharlaio Tamoni hingke oro salbrum no tei rangchak kochok mani tei tolao je hasingsa bai rangchak ma buljak manbayo oro normal borok rok daily no gold mining khlainani obo borokni bagoi normal samongse ongoi thangchio norok okok no khonaka hingkai believe de khlaino je onodi agani gini ni kaisa poribarni bagoi Roji roti eba khiba borokni bohok hinui hingake obo haino o nodi tei rangchak je laima bai oborok no mining khlaimani yagulo borok obono sell khlaiei borokni oborok no supungui tongjao agana gini ni borok rok phaidi hingke tei busaiman lainai o nodi o tongmani hoijak rahasymai kok rok o kok rok khnaoi norokni sago kwchangma botrai thaijaknai Swarna nodi rekha nodi ni sroat Jharkhand ni Ranchi jilan simi shuru ungo tei omo Paschim Bengal tei Odisha jora saharjak o tei o nodi prai 474 kilometer jora kolok tei o tei kinaro tongoi tongnai borok rok o tei ni simi rangchak ni hadloi tikhlaio Aroni borok rok a nodi no sudu tei ni bagoi simiya tei no borok rangchak eba khiba khajana hinui wansuklaio nodi o kochogoi tongnai rangchak ni chikon bifring belai kheno hadloi bai baksa phiaba a hadloi a jagni borok ni bagoi normal se borok a chikon no borok ni trik bai borok tikhlaioi abono borok ni bagoi belai kheno kotor value O nodi boiganik rokni bagui bo belai kheno wanamasincha nodi borokni mote hingke kwbangma pahar tei hachok tei laima bai tei a pahar hachogo rangchak bifring tongma bai ayek tei kochogoi lai phaio hinui sao boiganik rok tei obono karon je tei bai kochogri tongmani bagui ar jagao rangchak manmani
Swarnarekha nodini twiyo rangchak manmani kok belai kheno ajangni borokni bagwi important je borokni bagwi rangchak ranggola manmasuk daily no o rangchak bifiring no tikhlainani bagwi borokrok o twini kinar asogwi abono sakio jemon moida dal rok sakima haikhe tei haikino borokni treat bai borok omo hai khlaiwi rangchak chikon no naitugwi tikhlai paio lasto hingkai naisik naikha hingkai o rangchak bifiring belai kheno chikon mokol bai se nukniya baksa boyskor hingkai phiaba omo no ah jagani borok rokni bagwi belai kheno important life ni kaisa part amo kwrwi hingkhe borokni bohop kwrwi omo hai ah jagani borok rok o rangchak chikon no tikhlainani bagwi hopung sapung ah jagao kolomtwi hinyawi kosto khlaiwi samung khlaio tei aboni phol eba kheba bwthai rok bo mano paithago hingkai tei o rangchak bifiring no kisa khe khatiwi obono joma khlaiwi sell khlaipro hingkhe oboni dam belai kheno kwbang mangkugo rangrok bo norok bo saimannai rangchak kisa rok bwsukse morok tei abono kisa khe khatiwi kwbang wngwi thangka hingkhe bwsukse dam wngna o uansukgwi naisidi daily omo haikhe rangchak manwi tongkha hingkhe bwsuk rang phaino yago tei o kok rok to aroni borok rokni bagwi belai kheno normal se tei nodi ni je hadul rok tongmani ah jagao rangchak sapurjak bo mano hadul rogo tei obono nugui no boiganik eba kheba aroni borok rok salaio je omo hapar kuchuk twi laiwi kochogwi phaimani yagulo omo baksa no malwi phaina hinui tei ah jagao gana gini tongnai rok sawi khnario je nodi ni je kinar hasingsa rogo bo rangchakni hadlwi mano hinui borok sao omo belai kheno mokol bai nugya hadlwi suk phiaba ah jagani borok rokni bagwi belai kheno obo normal tei abono borok kisa khlaiwi joma khlaiwi omo bai no kwbang rang ajiwi suo o samung khlainani belai kheno kutuk phiaba ah jagani borok rokni bagwi hingkhe obo daily eba kheba salbrumni samung se borok no khaiwi loi wngjakni bagwi borok kosto hinyawi omo haikhe chikon bifiring no thumwi lasto joma wngkha hingkhe abono sell khlaiwi rang kwbang ajio hingkhe norok o video no nugui bahaima tongjak joto comment box o comment khlai sadi tei paithago sanani muchungo norok ani video no naiwi joto fake se omo thokai se hinui sao phiaba ang je video tungmani joto reality tei kubui mamang no hingkhe norok jodi no biswas eba kheba believe khlaiya hingkhe norok ang je kok khursa mano Google eba kheba YouTube rogo thangwi pano search khlainai mano tarpore norok saimannai ani video kubui de nakibar thokai hingkhe jotono no hambai paithak jora nai tongmani bagwi।